Последний человек поставил этот танец, но молодая отзывчивость к красоте живет в его рисунке и пластике. Улуу Москва, үөрэх бөҕө үрдүгүн манна өйдөөтүм, икки атахтаах ойун манна биһирээтим. Үөрэхтээх бөҕө үөскээбит дойдута, саталлаах санаалаах саргылаабыт алаата. Улуу нуучча норуота уйгуланан улаатан, ууһаан тахсыбыт дойдута Москуба куораттара олус да буолар эбит. Сергей Афанасьевич Зверев, Кыыл Уола. Улахан ааттаах киһибит Улуу Москва куораты уруйдуур айымньыта иччилэнэн, арчыланан, аны сүдү киһибит Сибиэрэппит аатын аар-саарга аатырдан аан дойдуга таһаарда. Чыычаах кэриэтэ ыллы туойа сырыттахпына көмүс сурук 2015 сыл Сергей Сибиэрэп 115 сылын бэлиэтиир өрөгөйдөөх үбүлүөйүгэр олох улуу оһуора ытык күн ыһылынна, оһуор үҥкүүтэ оройуттан тутулунна, ырыата-тойуга, үҥкүүтэ-битиитэ көҕүлүттэн ылылынна, алы гынан айбыт айымньылара айхалланнылар. Улахан киһи олорбут олоҕо, айар үлэтэ кэнчээри ыччакка кэс тылынан кэрэһэлэннилэр. Онтон үбүлүөйдээх сыл түмүгэр ахсынньыга биир дойдулаахпыт саха фольклорун, саха уус-уран айымньытын иҥэриммит, айылҕаттан айдарыылаах ырыаһыппыт, тойуксуппут, олоҥхоһуппут, саха норуотун хас да үйэни уҥуордаан илдьэ кэлбит итэҕэлин, сиэрин-туомун, уус-уран айымньытын уһуйааччы, чинчийээччи, тарҕатааччы, олох улуу оһуорун уруйдаан-айхаллаан дойду үрдүнэн саханы саха дэппит Кыыл Уолун аата дойду тэбэр сүрэҕэр Москубаҕа уонна Россия саамай кырасыабай култуураны өрө туппут Санкт-Петербург куораттарыгар араас таһымнаах тэрээһиннэр нөҥүө ааттанна. Бастатан турантан биһиги Москва куоракка үҥкүү театрын кытары биһи улууспут культуратын үлэһиттэрэ кэлэннэр сүрдээх улахан тэрээһин оҥордубут. Ол тэрээһин бу ыччат академическай театрыгар бу биһиги биир дойдулаахпыт кини оҥорбут оператын бу дьоҥҥо эргэҕэ дьүүлгэ таһааран сүрдээх улахан биһирэбил ыллыбыт диэххэ наада. Онтон дьэ бу бүгүҥҥэттэн бу Санкт-Петербурга төрдүс аан дойдутааҕы культура форума ыыталлар ор чэрчитинэн биһиги биир дойдулаахпыт бу төрүт культураҕа оруолун туһунан научно-практическай аан дойдутааҕы научно-практическай конференция буола турара сүрдээх биһини үөрдэр. Онон биһиги биир дойдулаахпытын бүтүн аан дойду таһымыгар таһааран эрэрбит диэн биһиги онто сүрдээҕин киэн туттабыт. Онон билигин бу пленарнай мунньахха атын омуктар кэлэннэр, атын тас дойду дьонноро кэлэннэр биһиги биир дойдулаахпытын үөрэтэ сылдьалларын биһиги истэммит сүрдээҕин сөхтүбүт, махтайдыбыт диэххэ наада. Дьиҥ чахчы бу норуот ырыаһыта буоларын кинилэр дьиҥ чахчы үөрэҕэ суох киһи бу айылҕаттан талааннааҕын сүрдээҕин сүгүрүйэннэр кинини чинчийэн үөрэтэ сылдьаллар эбит диэн этиэххэ наада. Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун үбүлүөйдээх тэрээһинэ аан дойду таһымнаах тэриллэригэр Сунтаарбыт ааттаах-суоллаах салайааччылара Россия Федерациятын Сэбиэтин чилиэнэ Александр Акимов бэрэссэдээтэллээх, Саха Республикатын култууратын уонна духовнай сайдыытын миниистирэ Владимир Тихонов уонна улуус баһылыга Анатолий Григорьев биир ситиминэн үлэлээн, үөһэ саламтаҕа туруорсан, төрдүс бүтүн норуоттар икки ардыларынааҕы форум чэрчитигэр киллэрэн тэрийбиттэрэ үбүлүөй таһымын төһө үрдэттэ. Бу тэрээһиҥҥэ дойду президена Владимир Путин, Саха сирин Ил Дархана Егор Борисов, Ил Түмэн бэрэссэдээтэлэ Александр Жирков кыттыылаах буолбута улахан суолтаны биэрэр. Аха норуотугар улахан дьыала оҥоһулунна дии саныыбын уонна бу кэлиҥҥи кэмнэргэ элбэх үлэ барар. Биһиги норуоппут, биһиги халамтабыт вопроска үрдээн үлэлииллэр эбит. Ити билигин олоҥхо ити Кытайынан, бу Москваннан, Санкт-Петербурунан, атын Париһынан тиийэ. ыытыллар буолла. Онон Уһунтаар дьоно эһэргэтэ үрдээх бу саха төрүт культурата тахсара улахан оруоллаах диэн этэбин. Урут да этэр этим, бу ыһыахтан хаҕалаан, бу Сергей Афанасьевичтан хаҕалаан тойугу, тылы-өһү, аны туран ити үөрэҕириигэ национальнай да концепция киириитигэр үрдээх оруоллаах улуус буолар диэн этээр гынабын. Сунтаартан бу улахан суолталаах тэрээһиҥҥэ сүүрбэттэн тахса киһи кыттыыны ыллыбыт. Ол иһигэр улуус баһылыга, баһылыгы социальнай уонна имиджевай политикаҕа солбуйааччы, улуус култууратын уонна айылгытын салалтатын салайааччыта, Олоҥхо дьиэтин хотуна, Сергей Афанасьевич Зверев холбоһуктаах түмэлин үлэһиттэрэ уонна Элгээйиттэн, Түбэй Дьаархантан, Бордоҥтон, Киристээхтэн, Дьокуускайтан Кыыл Уолун ансаамбылыгар араас сылларга үҥкүүлээбит уһуйуллааччылара, маны таһынан Сибиэрэптиин алтыспыт, бииргэ үлэлэспит ытык-мааны кырдьаҕастар. Ытык саастаахтарбыт Кыыл Уолун тыыннаах туоһулара буоланнар бу тэрээһиннэргэ ураты тыыны биэрдилэр. Алгыһынан арылланан тэрээһини олус киэргэттилэр. Зибиэрэби 1944 сыллаахха маҥнайгы кылааска Элгээйи оскуолатыгар киирбитим. Онно 45 сыллаахха кини Ньурбаҕа сылдьар театрга артыыстыы сылдьан Бүгүн манна дьэ туруоруллуохтаах олоҥхо кулун кугаһаттаах Куллустай Бэргэн олоҥхотун дьэ бэйэтэ туруоран Элгээйигэ кэлэн туруорбута онно аан маҥнай онно көрбүтүм кинини. Вот о первый кылааска үөрэнэ сылдьан. Онтон ыла дьэ биһиги айан суолугар олорорбут быһыытынан кэлэ-бара сылдьан хонон туойарын эҥин истэн боруоста эппэр-сииммэр өйбөр-санаабар кини туһунан Син биир атын дьоннор, атын оҕолор курдук биһиги бу Хунтаар, Бүлүү сүнньүн бу саха дьоно иҥэриммит курдук эмиэ иҥэриммит киһибин. Онтон кэлин культураҕа кулуупка үлэлии сылдьан кини Ургуһуохтаах кыыс диэн айымньытынан туох Дуолан уонна Харгы диэн остуоруйа пьесаны кини тойугунан туруоран оройуоҥҥа эҥин биллииппит оҕонньор наһаа үөрбүтэ айымньыбын туруорбуккун диэн итиэннэ дьэ кинини бу 57 сыллаахха 63, 64, 65 сыллардааҕытын, 68 сыллардааҕытын, онтон бүтэһик дьэ кини 72 сыллаахха олох ыарытыйан ыарытыйан эрдэҕинэ Угут Күөл ыһыаҕар дьэ бииргэ тэрээһиҥҥэ сылдьыыппыт уонна олох Угут Күөл онно уута эҥинэ кыра этэ инньэ гынан хонуутугар сылдьан кини мэлдьи төрдүгэр олорон бу тылын-өһүн эҥин иҥэринэр улахан тиитэ баар Угут Күөл кытыытыгар үс тиит онно эҥин олорон дьэ кэпсэппиппит. Оҕонньор бу туоҕугар бары тэрээһиннэригэр ансаамбылларыгар Мин кинини тэрийээччи, сүүрэр-көтөр киһи быһыытынан уонна дьэ суолун-ииһин, хонор-өрүүр сирдэрин тэрээһинигэр сылдьыбыт киһибин. Аны биэс сылынан 120 сыла туолуоҕа, онно холобур биһигиттэн ордук хаҥа тэрийээччилэр, хаҥа сүүрэр-көтөр эдэр дьоннор баар буолуохтара. Онон дьэ бу маннык итиэннэ биһигини ким ытыран бу улуу куораттарын аҕалыаҕай диэммин дьэ бу сөбүлэһэн аҕыһуоммун туоларым биир ый хаалла. Онон дьэ бу үөрэ-көтө хайда эрэ ол кэдэрбэр түспүт курдук кэпсэттэҕим аайы итиэннэ бу улахан улуу куораттарынан сылдьар-сылдьар сирбэр дьэ улуу Москва туһунан тойуга итиэннэ дьэ бу Саха сирин Россия норуоттарын кытта доҕордоһуу, бииргэ түмсүү туһунан ырыата-тойуга, тыла-өһө хайда эрэ биһиэхэ бэриллибит оло билиҥҥэ дылы өйгө-санааҕа сылдьарыттан мин астынабын. Онон дьэ улахан махтал дьоммор-сэргэбэр, улууһум салалтатыгар, культура управлениетыгар, дьэ бу 57 сылтан саҕалаан бу кэнники ол 64, 65, итиэннэ 68 Хеттон сылларга Сибиир куораттарынан бу чугастааҕы илин куораттарынан сылдьыбыт сирдэригэр дьэ ити кырдьаҕастары дьэ биһи кыргыттар уолаттар дэһэбит оттон дьиҥэ хеттонмутун ааһан оҕуһуоммутун чугаһаабыт дьоннорбут уһун муоруккубут аһанаан үөрэн-көтөн сылдьабыт. Санкт-Петербург куоракка бүтүн норуоттар икки ардыларыгар тэриллибит культура форумун чэрчитинэн Герцен аатынан Россиятааҕы педагогическай университетка «Роль личности народного певца в сохранении национального своеобразия в контексте культур народов мира» диэн научнай конференция тэрилиннэ. Конференцияҕа бу иннинэ Дьокуускай куоракка тэриллибит Бүтүн Россиятааҕы научнай конференцияҕа бастыҥ ааты ылбыт саха дьонун кытары Японияттан, Илин Кореяттан, Венгрияттан, Америка Холбоһуктаах Штатыттан, Великобританияттан, Узбекистантан, Хакасияттан, Туваттан, Калмыкияттан, Москваттан, Башкортостантан араас учуонайдар, чинчийээччилэр кыттыыны ылан Кыыл Уолун олоҕун уонна айымньытын араас хайысханан анаардылар уонна атын омук култууратыгар уус-уран айымньытыгар туох суолталааҕын, туох хоһулаһар түгэннэрдээҕин ырыттылар. Дьэ, аан бастаан дьэ туох Кыыл Уола Зверев туох поэзиятын иккитинчэ иккигэ биллим, билбитим. Тоҕо диэтэргэ ол кэнгэ Владимир Владимирович Илларионов туох Кыыл Уола кинигэтин миэхэ биэрбит. Ол кинигэни туох аан бастаан ааҕан дьэ ити хассын хассын хассыырда диэн туох тойугун ааҕан дьэ туох бэрт кэрэхсэбиллээх кохоннор диэн санаабытым. Ол иһин дьэ ити конференцияҕа кэлэн дьэ кини тугунан туох дакылааттыаҕым. Изен пылзын туган чонга, саха чонна, хакас ширының, хакас чонының. Добрый день, уважаемые якутяне. Я, я приехала из Хакасии. Очень рада быть на этом замечательном мероприятии, посвященном 115-летию замечательного, талантливого сына якутского народа Сергея Афанасьевича Зверева. Я участвую на, в работе научной конференции. Тема моего доклада – специфика отражения национального образа мира в поэзии Сергея Зверева и поэта-драматурга Хакаса Александра Михайловича Тапанова. Бу улахан конференцияҕа сылдьыбыт эрэ бары сүдү киһи аатыгар сүгүрүйэн, сүрдээх киһи олорон, айан-тутан, бэйэтин норуотун баай остуоруйатын, фольклорун, итэҕэлин хаалларбыт эбит диэн сөҕөн махтайдылар. Бэл оннооҕор форум кыттааччыта Россия оператын артыыската, ырыаһыта Александра Семенова алҕас түбэһэ түһэн, бу тэрээһиҥҥэ сылдьыбытым дьылҕам дии саныыбын диэн үөрэ-көтө санаатын үллэстэр. То, что сделал Сергей Афанасьевич для сохранения культуры своего народа, это не просто подвиг, это практически космос. Ибо, являясь председателем Орловского областного отделения Российского творческого союза работников культуры, мы работаем по программам, нескольких программ. И одна из самых, на мой взгляд, важных программ – это вера, память и традиции, основа благополучия жизни и безопасности страны. И являясь профессиональной певицей, которая несет русскую песню, традиционную песню, то, естественно, я понимаю, что то, что сделал Зверев, это не только он сделал для своего народа, что он не просто сохранил, открыл и передал то, что является основой и фундаментом благополучия жизни народа. И э, так, как проводится сегодня конференция, поучиться бы многим. Конференция саҕаланыытыгар улууспут ытык-мааны алгысчыта, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Уйбаан Баһылыйап алгыһынан, биир дойдулаахпыт Дмитрий Уйбанов Улуу Москва туһунан тойугунан уонна Сима Толстякова салайааччылаах Эрэл үҥкүү ансаамбылын Сибиэрэп алгыс үҥкүүтүнэн арыйдылар. Конференцияны иилээн-саҕалаан тэрийиигэ биһиги биир дойдулаахпыт, филологическай наука доктора, профессор Людмила Ефимова, Сибиэрэп кийиитэ Россия худуоһунньуктарын, журналистарын чилиэнэ Анна Зверева уонна Санкт-Петербургтан историческай наука доцена, профессор Надежда Харлампьева буоллулар. Бу үс кэрэ аҥар тэрийиитинэн конференция толору сыалын-соругун ситтэ. Өссө эбиитин манна саҥа кинигэлэр тахсыбыттара бэлиэтэннэ. Анна Зверева роль Сергея Афанасьевича Зверева «Кыл уола. Возрождение культурного наследия народа Саха» диэн саҥа кинигэтин киэҥ биһирэбилгэ таһаарда. Иккис кинигэнэн Национальный театр танца Республики Саха-Якутия диэн Сибиэри аатын сүгэр Национальнай үҥкүү театра 35 сылын бэлиэтээн буруолуу сылдьар кинигэни сүрэхтээтилэр. Санкт-Петербурга ыытыллар дьиҥинэн идеята оҕолоро Сергеевич Анна Николаевна ол гынан дьиҥнээх үлэтин ити бары туох бар протокол намерениеңин бэлэмнээһинин ити араас площадкалары бэлэмнээһин ити университеттар кыттыылара бу биир дойдулаахпыт Надежда Климовна Харлампьева үтүөтэ. Ол гынан баран биһиги оттон Саха сиригэр эмиэ бэйэбит бүтүн Россиятааҕы конференцияны бэлэмнэнии курдук онно ыыппыппыт. Ото билиҥҥи бу ыытылла турар конференция сүрүн уратыта диэн аан дойду таһымнаах чинчийээччилэр, Арассыыйа таһымнаах чинчийээччилэр уонна оттон этерим эппитим курдук икки улахан университет уонна Санкт-Петербурга государственнай консерватория кыттыылаах ыытылла турар. Инникитин Сергей Афанасьевич Зверев нэһилиэстибэтэ музыка да өттүнэн, фольклористика да өттүнэн, литература да өттүнэн араас хайысхатынан барытынан үөрэтиллиэ диэн мин эрэллээхпин. Онно улахан проблеманы бу конференция туруоран эрэр. Ону быһаарарга уонна бу араас дьону ыҥыран кинилэри кытта үлэлэһ өссө инникитин үлэлэһиэхпит диэн баҕа санаалаах үлэлии хамныы сылдьабыт. Конференция биир умнуллубат түгэнинэн биһиги Моруусабыт Мария Егорова Кириллина, Сибиэрэп Ылгын Чыҥыйа кыыһа, Сеттонуттан тахсыбыт ансаамбыл кыттыылааҕа Эрэл ансаамбыл сүүрбэччэлээх эдэр ыччатын кытары Кыыл Уолун үҥкүүтүгэр Айыы Умсур удаҕан үҥкүүтүн толоруута буолла. Бу түгэҥҥэ биһиги Моруусабыт кыыс оҕолуу ойон-тэбэн, имигэстик хамсаныытын көрөн киһи сөҕөр да, махтайар да. Бу курдук Марууса 60 сылы экэннигэр эргитэн, кыыс оҕолуу үҥкүүлүү дабайан, ол кэрэ кэми, ол кыыл уола боруссуой саха эр бэрдэ аан бастаан Москуба куоракка кэлэн саха фольклорун Россия таһымыгар таһаарар күндү кэмин санатта. Оҕонньор оттон дьэ урут эмиэ манна алтаан күүлэппитэ гыммыта, онтон билигин эмиэ ити кэлэ сылдьарбын кэлэ сылдьарбыт үчүгэй бары. Уонна то туох диэхпиний барыта үчүгэй буоллаа дии. Э бу ту конференцияҕа эн бэйэҥ эмиэ үҥкүүлээтиҥ диэ. Аһа. Үҥкүүнү хас сыл буолан баран бу үҥкүүлээтиҥ? Ити ити үҥкүүлээбитим биэнтэн тахаһыл буоллаа дии. Уже уон аҕыстааххар үҥкүүлээбит буоллаххына биэнтэн тахаһыл. Э буонна дьэ бу үҥкүү эн эйиэхэ бэҕэр эккэ хааҥар иҥэн хаалбыт быһыылаахпыт да. Аһа. Уонна упсанан бу үҥкүү эйиэхэ олоххор тугу эбит уларыта тутта дуу, уонна тугу эбит биэрдэ дуу? Вот мин ити оһуор үҥкүүтүн инньэ Сунтаар оройуонун иһинээҕи били үҥкүү коллективтарын кэрийэ сылдьаммын хас нэһилиэк аайы үөрэппитим. Ол үөрэтэн үөрэппитим кэнниттэн өссө эмиэ кэлин эмиэ атыһырдарга даҕаны кэлин кэлиҥҥи да ыһыахтарга барыларыгар үөрэтэ өйдөтөлүү үөрэтэлии сылдьабын. Уонна ол онтубун куһаҕан диэбэппин. Үөрэппит оҕолорбун өссө билэттээбэппин, бэйэлэрэ кэлэн дорооболостохторуна, иҥнээтэхтэринэ нэһиилэ эттэхтэринэ биирдэ билэбин. Өссө бу конференция кэмигэр сынньалаҥҥа Үҥкүү театрын кырыымпаннан оркестра Кыыл Уолун айымньыларын кыл кырыымпаннан ыллаппыттара сүрдээх суолтаны биэрдэ. Бастаан туран бу биһи кыл кырыымпан саамай трэллиппит сыл хаҥа буолан эрэр. Онно Сергей Зверев айымньыларын биһи оркестр, саха инструменнарын оркестра оонньообуппут ыраатта, улахан үлэлэри оҥоро сылдьабыт. Ол курдук кинигэ таһаарбыппыт, Сунтаардар эһэйини кытта диска таһаарбыппыт. Бу, бу бүгүн Москваҕа Сибирь диска таҕыста. Онно бу быйылгаттан ансамбль киириэҕиттэн биһиги ол айымньыларга кырыымпаны киллэрдибит. Кырыымпаны киллэрбиппит, биһи бу кырыымпа, биһи сахалар биир музыкальнай инструмеммыт, бэйэбит культурабытын, бэйэбит интонациябытын көрдөрөр инструмеммыт. Онон олус барсар кырыымпаны киллэрэн оонньуурбут. Сергей Афанасьевич Зверев аатын сүгэр Национальнай үҥкүү театра Кулан кугас аттаах Куллустай Бэргэн диэн олоҥхотунан Юрий Федоров туруорбут үҥкүүтэ турда. Олоҥхо саҕаланытыгар саалаҕа Сибиэрэп ансаамбылын кыттыылаахтара уонна Кыыл Уолун обраһын биэрэн дьүһүннүүн да тугунан эрэ майгынныыр Афанасий Афанасьев ытык-мааны ыалдьыттары уруйдуу айхаллыы көрүстүлэр. Ону дьоннор инкииргиилэр аҕай бу эн тугу таҥаннын, тоҕо таҥаннын, эн кимҥиний? Ону кини Кулуста Бэргэнин көрдүлэр Кыыл Уолун аатынан үҥкүү театра. Ону мин кэпсиибин. Бу киһи маннык тыа тыа сиригэр олоҥхоһут, үөрэҕэ суох киһи үҥкүүнү, ырыаны, тойугу сахалар ырыаларын үҥкүүлэрин айан таһаарбыт киһи диэммин. Ол киһи маннык таҥастаах этэ. Маннык кэлэн бүөн сэттэһыллаах Москва куоракка кэлэн туох улахан театрга кэлэн кыттан барбыта. Онон бу улахан история. Бу проекка мин ылсыбытым быраатта. Ити иһэп курдук хас да сыл Сунтаар улууһугар дьон эмиэ кылуо буолбутум куорат ыһыаҕар эмиэ ити кунтаардар кинилэр. Онон бу киһи история хаалбыта, кыл уола история хаалбыта это оннук сахаларга биһиэхэ улахан сүдү. Ону биһи правительствобыт, биһи тойотторбут, биһи культура министерствота, бу биһи театрбыт барыта маннык өйдөөн, төйдөөн, хаччы булан, бу биһи Кыыл Уола аатын үҥкүү театры маннык улахан турне оҥорбута. Кыыл Уола аатын бу улаханнык аатырдарга, иһитиннэрэргэ бу улахан биһи Сахабыт сиригэр үчүгэй сүҥкэн үлэ буолар. Кырдьаҕас ансаамбыл кыттыылаахтара Бион алтон сыл буолан баран Москва уонна Санкт-Петербург куораттарга иккистээн эргиллэн кэлэннэр улуу куораттар үрдүк сыаналарыгар үҥкүүлээн, сүрүн ыһыах дьонун быһыытынан кыттыыны ылан олуһун дьоллоннулар. Санкт-Петербург куоракка Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола 115 сылын бэлиэтиир үбүлүөйдээх тэрээһин саамай умнуллубат түгэнэ Эрмитаж театрыгар кини Кулан кугас аттаах Куллустай Бэргэн диэн олоҥхотуттан Саха национальнай үҥкүү театра бу улахан сыанаҕа бэйэтин үҥкүүтүн бэлэх уунна. Тыйаатыр аайы толору киһи мустан Сибиэрэппит олоҥхотунан туруоруллубут үҥкүүнү биир тыынынан көрдүлэр. Онтон үҥкүү түмүгэр ансаамбыл кыттыылаахтара маҥан ырбаахылаах, маҥан былааттаах, маҥан дэйбиирдээх тахсан түһүлгэни ыраастаан, арчылаан, айыы киһи сырдык айылгылаах олоҕун хас биирдии көрөөччүгэ тиэрдибиттэрэ олус долгутуулаах, ураты, улуу киһибитинэн киэн туттуу тыынын биэрдилэр. Бу истиҥ иэйини онно олорон, дьиҥ көрбүт, истибит эрэ киһи ылынар түгэн этэ. Бу курдук биһиги кырдьаҕастарбыт ансаамбыл араас сылларын кыттыылаахтара, киһи эт тылынан сатаан кэпсээбэт, кэрэ түгэҥҥэ уйдаран кинилэр да дьоллоннулар, тэрийээччилэр да, тэрээһин кыттыылаахтара, ыалдьыттара да улуу киһибит тыыннаах туоһуларыгар үгүрү-сүгүрү махтаннылар, онтон биһиги сунтаардар киэн тутта көхсүбүт кэҥээтэ. Туох да дьикти үөрэ сылдьабын. Аҕыһын хааспар дылы Ленинграда көрбөккө сылдьыбыт эмээххин оттон быһырыга эрэ кэллэҕим. Онон астынан бөҕөлөөх сылдьабын, үөрүү-көтүү. Уонна буолар бу оҕолорум туохтан тута сылдьаллар. Сергей Афанасьев Зверевка улуу киһиэхэ ансаамбыллар сылдьыбыт үөрүүбэр киниэхэ билигин өссө төгүл аата аҕыс үйэҕэ ааттана турар турдун, тоҕус үйэҕэ хураҕара турдун, оннук да буолуо диэн саныыбын. Уонна буоллаҕына биһиги сахалары үөһэ көтөхпүт, аан дойдуга аатырдыбыт уонна буоллаҕына үҥкүү арааһын үөрэтэлээн, тойук баҕана туойтаттаан биһигини саха ыччатын аар саарга аатырта. Маргарита, уонна бу бу Сибиэрэп үҥкүүтэ эйиэхэ олоххор тугу биэрдэ? Оттон мин бу Зверев үҥкүүтэ олохпор отой биһиэхэ традиция курдук буолла. Ол курдук биһиги эдьиийбит Кыымньа Муксуновна 65 сылга кэлэн манна үҥкүүлээбитэ. Суол туох оһуор үҥкүүтүгэр уонна буоллаанан бэйэм буолла ити хасын хасын хас диэн киинэҕэ удаҕан оруолун толорбутум. Онтон бу Сергей Афанасьевич Зверев театр танца артистка Лена Ким бу мини биһиги эми оҕобут. Онон кини биһигини эми халҕааччы. Онон биһиги олохпутугар олох саамай үчүгэй впечатление дии саныыбын. Ол курдук оҕолорбут даҕаны ити телевидениеннан бу көрөннөр наһаа үөрдүлэр. Биһиги бу үс киһибит маннык кытта сылдьарыттан олус үөрдүбүт диэннэр. бассааптыы тураллар. Мин оҕолорбор да, дьоммор даҕаны, эһэргэбэр даҕаны бу бииргэ кыттыбыт табаарыстарбар наһаа үөрэн-көтөн туран махтанабын. Уонна ото биһиги куруутун даҕаны бу Элгээйибит сирин бу биһигиннэн киэн туттуохтара диэн эрэнэ саныыбын. Уонна токумунньа. Манна бу Москва, Санкт-Петербург, это Москваҕа тиийэ кэлэн үҥкүүлээбит, онтон аттыгар сылдьан көрбүт-истибит, киһи буолар быһыытынан эйиэхэ олоххор хибиэрэ буолтата туохханый? Ото мин ити биэһэн сыл буолла. Бу Звереви, олох Зверев диэммин кини улуу кини хуаҕа буоллар бу биэһэн сылы быһа ханыам да уоҕат. Уонна үҥкүүлээбитим бу бастакы үҥкүүнү үҥкүүлээбитим ото бу биэһэн сылыгар бу онтон кэлэн турарбыттан туох таһаара улаханнык астынабын. Уонна оттон дьэ маннык улуу киһи баар буолан бу үлүгэрдээх Москваны уонна Ленинграды кэлэммит бу араас туохтарга мероприятиеларга сылдьаммыт туох даҕаны боруоста үөрүү-көтүү уонна бу Хунтаардар диэн ото бу 13 буолан кэлэн сылдьан кини аатын ааттата сырыттахпыт дии. От Москва куоракка эмиэ олус үчүгэйдик сырыттыбыт онно ол международнай оҕолор били уруһуйдарын фестиваллары кинилэр театрдарыгар выступайдаатыбыт бу Зверев театрын үҥкүүһүттэрин кытта онно биһиги били бу биһиги Зверевтэр онно хас биирдии киирээччи көрөөччү арчыллаан били туохпутунан дэйбиирбитинэн туохтааппыта оо дьэ олох бу улуу нуччу норуота оҕонньордуун эмээххинниин эдэрдиин кырдьаҕас бука бары үөрэн-көтөн наһаа да кырыһыабыкыт наһаа үчүгэйгит эһиги эһиги маны наһаа киэргэттигит диэн олох диэтиннэ били биһитин наһаа долгуттулар кинилэрди биһи бэйэбит да үөрдүбүт кинилэр да үөрдүлэр биһи итинник көрсүөхтэрэ суоҕа дии санааппыт тоҕо диэтэххэ биһи бачча сыл тухары улуу Москва куоракка оттон сылдьа өссө сылдьаммыт мозолига ыһыртыбыт Улахан сыанакыттар диэн олох чиэс хайҕал эбит наһаа үчүгэй баҕайытык кытынныбыт уонна биһиги туохпут халайааччыбытыгар махтаныахпытын баҕарабыт Мария Васильевнаҕа уонна буоллаҕына Мария Афанасьевнаҕа махтаныахпытын баҕарабыт уонна биһиги халай туохпут баһылыкпыт тыгар эмиэ улуус баһылыгар улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Уонна тобу биһиги бары Зверевтэр бу сылдьарбытыттан наһаа үөрэбит. Маннык чиэскэ хайҕалга тиийбиппититтэн Сергей Афанасьевич Зверевкэ улуу киһиэхэ улахан Һикке дылы бокулуон диибит. Кырдьаҕастары кытары бачча ыраах айан-сырыы бөҕөнү сылдьан кэлэн, хайаан да оҕонньор оһуохайын, ырыатын-тойугун ыллаан бардахпытына табыллар диэн ыл да ыллаа диэбиттии Санкт-Петербург киинигэр Казанскайга оһуохайы оруйттан тутан кэбистибит. Дьэ, бу кинилэр, ытык-мааны дьоннорбут, кыыл уолун тыыннаах туоһулара бу тэрээһиннэргэ сүрүн киэргэл буолан, хас биирдии ыалдьытка умнуллубат түгэни бэлэхтээтилэр. Дьэ, бу кинилэр бу улахан тэрээһиҥҥэ кыттыыны ыланнар улахан суолтаны биэрдилэр. Бу Биэрэпкэ сылдьыы туһунан мин бэйэм бэйэм олох тус бэйэм санаам диэн отто дьэбилиэт актыыбар уруттайаны туһуруйан турабын. Бу мин олоҕум, эдэр хааһым хаамай отто дьэ кэрэ кэмнэрэ, түгэннэрэ бу Биэрэм ансаамбылыгар сылдьан ото дьэ буоллахтара дии. Онно сылдьан мин онтото дьэ элбэх бу саха сиригэр биллэр тойуксуттары 1959 сыллаахха Сергей Афанасьевич Именно дьэ бу Һунтаар тойуксуттарын, оччотооҕу эдэр ыччаттарын тахсан эрэр тойуксуттарын мунньан бу олох олох оннан аан туоһу толбонноҕо туруорбута. Дьэ манна бааллара дии. Анатолий, Алексей Кириллиннэр, Ньукулай Дьөгүөрүс Тимофеев, уонна Кирилл Марков диэн ото дьэ билигин Трофим Павлов диэн ол биһи билигин биһиги кэккэбитигэр суохтар. Онон ол гынан баран ото дьэ биһиги бу аҕыйах да буолларбыт ото дьэ билигин бу оҕонньорбут юбилейдарын ылбыппыттан оттон мин туох диэххэ дьоллоохпун диибит. Бу хастаан юбилейыгар сылдьыы диэн хааһым онуоха билигин ото дьэ уҥмаҕым арҕаһым пока бүтүн, пока үчүгэй бэйэбин кыанар сылдьарбыттан таҥара бэлэхтээбитигэр таҥарабар махтанабын. Итинник оттон. Биһиги бу Сергей Афанасьевич Зверев кытта хаама дьэ бүтэһик кэмнэргэ алтыс көлүөнэ быһыылаах биһиги алтыс сыллаахха Иркутскайга баралларыгар миигин киһи уох буолан дьаҥалан контрабаска оонньотоору ыҥырбыттарына Үтүөсээҕи үөрэнэ төрдүс кууруска оруобуна каникул бириэмэтигэр онтон ити туох Иркутскайга бараллар илдьэ бараары гыммыттарын экзамен эҥин буоланнар ол ким директор көҥүллээбэккэ барсыбатаҕым онтон ити 69 сыллаахха киинэҕэ уһулларга онно үтэйэн илдьитиним Онон бу Сергей Панаевы кытта саамай кэнники бүтэһик алтыспыт дьоннортон биирдэстэрэ буоларым буолуо диэн. Онно дьэ онно кыратык да буолла кыттыһаммын бу маннык айаҥҥа сылдьыыппыттан аһара үөрэн турабын. Москва куоракка Саха сирин представительствотын дьиэтигэр Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уолун тула «Неизвестные грани таланта Зверева Кыыл Уола» диэн кини туһунан саҥаны арыйар төгүрүк остуол тэрилиннэ. Кэпсэтиини Россия Федерациятын Сэбиэтин чилиэнэ Александр Акимов иилээн-саҕалаан ыытта. Манна Хибиэрэп оҕолоро Төгүл Хибиэрэп, Вера Хибиэревэ Данилова уонна Хибиэрэп тула араас хайысханан үлэлэһэр убаастанар дьон араас ис хоһоонноох иһитиннэриилэри оҥордулар. Мин олох дьоллонон турабын. Туохтан наһаа үчүгэй. На международном уровне это впервые он вышел. Онно бу тэрээһиннэрэ организация үрдээх үчүгэй. Дьаха үчүгэй баайы научнай докладтар бара тураллар. Со всех сторон освещает творчество моего отца, ученые, которые докладывают. Я очень довольна. Мин маннык тэрээһин барарыттан үөрэбин. Бу аймахтарын аатыт, оҕолорун ааттарыттан. Уонна буоллаҕына биири үөрэ саныыбын. Бу биһиги аҕабыт төрөөн-үөскээн, айан-тутан хаалларбыта күн бүгүҥҥэ диэри уже бэлиэтэнэ сылдьар. Ол биһиэхэ улахан үөрүүнэн ааҕабын. Уонна биһи аҕабыт айбыт айымньыта уонна ыллаабыт ырыата, олоҥхолообут олоҥхото күн бүгүҥҥэ дылы кини саха фольклора сайдыытыгар бэйэтин кылаатын биэрэ турар. Онон бүгүҥҥү ити научнай конференция кини кылаата саха фольклора сайдыытын кылааты киллэриитэ кини оруола диэн улаханын өссө төгүл дакаастыыр. Онтон мин бэйэм туспунан буоллаҕына бу Анна Николаевна кэргэмминэ бу биһиги кинигэ таһаардыбыт нууччалыы бу хабыччаҥа онон буоллаҕына бу билигин манна сүрэхтэнэ сылдьар уонна буоллаҕына бу өссө мин баҕалаахпын аҕам тахсыбата айымньыларын таһаарарга онно үлэлэһэ сылдьабын. Ону Төгүрүк остуол түмүгүнэн иһиллибит дакылааттартан хомурунньук оҥоһуллан тахсара бэлиэтэннэ. Өссө биир суолталаах тэрээһинэн Лев Толстой аатынан түмэлгэ «Певец Великой Москвы из Якутии и Лев Толстой» диэн Сергей Зверев олоҕун, айар үлэтин билиһиннэрэр, сырдатар быыстапка турда. Бу быыстапка Москва куоракка икки уйустата турара былааннанар. Литература сылыгар Лев Николаевич Толстой музейыгар улахан оттон республикатааҕы тэрийэр хамыыһыйа тэрийиитинэн барар быыстапка буолар. Сүрдээх улахан оттон событие. Тоҕо диэтэргин оттон оҕонньор улуу Москва туһунан тойугун 45 сыллаахха айбытын, 47 сыллаахха Александр Лаврик диэн киһи нууччалыы тылбаастаабытын Георгиевскай залга оттон ыйан хоруллан турар. Сталиҥҥа бэлэхтээн тураллар, ону Правда хаһыат эмиэ таһааран турар. Уопсайынан бэлэмнэнии үлэтигэр улахан өҥөнү биһиэхэ Ярославскай аатынан хотугу норуоттар историяларын, культураларын үөрэтэр холбоһуктаах государственнай музей оҥордо. Манна директор Егор Спиридонов Шишигин уонна Айталина Николаевна Решетникова кини холбуйааччылара сүрдээх улахан үлэни оҥордулар диэххэ наада. Тоҕо диэтэргин улахан исследовательскай үлэ ыытыллан онто бу маннык ситиһиллэр. Көрдөххө кырабаайы курдук эрээри улахан источниковедческай база иһин биир көрүллэр буоллаа дии. Онон сүрдээх улахан событие диибит. Юбилейдаах тэрээһин түмүгэ улуу куораттарга тэриллэн, биһиги аар-саарга аатырар Сэргэ Сибиэрэппит Кыыл Уола аан дойдуга ааттаныыта бу биһиги киэн туттуубут уонна улуу киһибит өссө биир улахан остуоруйа кэрчигэр киириитэ буолар. Бу тэрээһин олоххо киирэригэр Сунтаардар сүдү махталбыт Россия Федерациятын Сэбиэтин чилиэнигэр Александр Акимовка уонна Кыыл Уолун аата аан дойду таһымыгар тахсарыгар төһүү буолбут культура министерствотыгар миниистиригэр бэйэбит киэн туттар салайааччыбытыгар Владимир Тихоновка. Саха төрүт традиционнай культуратын араас хайысхаларга именно төрүтүн оҥорбут ону көрбүт киһинэн мин хайдары билинэбин. Ону тас өттүнэн кини киһи быһыытынан хаачыстыбаларыгар. Холобур, кини бэйэтин дьыалатыгар үрдээ бэриниилээх киһи быһыытынан билинэбит, ылсыбыт дьыалатын хайаан даҕаны кини төрдүгэр тиэрдэр. Ону бу үрдээ үчүгэй хаачыстыбалардаах диэн. Ону таһынан кини бу бэйэтэ культураҕа эрэ сыһыаннаах буолбакка, кини дьиэтигэр-уотугар үрдээҕин уус киһинэн мин хайдары билэбин, тоҕо бу үүнэми кэпсэтиигэ ону диэн элбэхтик бэлиэтээтилэр. Так олор кини оҥорбут оҥоһуктара, олор кини Узивероватна музейга тураллар. Так онно кинини кытары бу бастакы үҥкүүтүгэр сылдьыбыт дьоннор эмиэ туоһулууллар. Онон холобур кини ыскаап оҥорбута, музыкальный инструменнары оҥорбута, туттар тэриллэрэ, бултуур тэриллэрэ уонна бу кини киэргэллэргэ оҥорбут оҥоһуктара, таҥас эскизтара барыта холобур кини бу уус быһыытынан уонна бу айар талааннаах киһи быһыытынан эмиэ көстөр диэн этиэххэ наада диэн. Кини төһө даҕаны биһи үөрэх киһи киһинэн ааҕабыт. Кини ханна да үөрэммэтэх формально. Ол гынан баран кини үрдэ интеллектаах киһинэн холуур бу мин кинини билинэбин. Такыл курдук оччолорго буола турар холор политическай быһыы-майгыга үрдэҕин быһаарсар уонна бу өтө көрөр киһинэн холор кинини биһиги бу күннэргэ арыйдыбыт. Уонна туох диэн бу инники хайдах буолуоҕай, онно биһи хайдах бэлэмнэниэхтээхпитий, уонна бу интернационалист быһыытынан холор кини үлэлэригэр эмиэ биһи тохтоон болҕомтону уруохпутун наада. Так ол курдук кини үлэлэригэр, айымньыларыгар ол чуолкайдык көстө сылдьар. Бу уос номох буолар остуоруйаҕа сылдьыбыт кыттыбыт эрэ бары аны хас да сылынан киэн тутта кэпсиэхпит. Аны хас эмэ сылынан улуу куораттарга эргиллэн кэлэн кини үтүө аатыгар, аатырар айымньыларыгар өссө төгүл сүгүрүйүөхпүт. Онуоха-маныаха диэри кини аан дойдуга биллэр улахан киһи туһунан саҥаттан саҥа саҕахтар арылланнар саха омук остуоруйата дириҥээтэр дириҥээн иһиэҕэ. Киһи сөҕөр, бу барыта биир киһи тула үлэ түмүгэ. Бу биир саха киһитин аан дойду таһымыгар тахсар чыпчаала. Ол киһи биһиги киһибит. Орто туруу дойду дорҕоонноох охсор куолакала буола тур диэн, аан дойду дарбааннаах дабаата буола тур диэн алгыстаах тылыната анаабыт албаннаах ырыаһыппыт, дорҕоонноох тойуксуппут Сергей Сибиэрэп 115 сылын туолар үбүлүөйдээх күннэригэр кэлэ сылдьаммыт, оҕонньорбут тылынан Улуу Москва куоракка Уруй Айхал! Уруй Айхал! Уруй Айхал! Уруй Айхал!